i fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour en lot nouvel sport. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou konmans avek beach soccer. Dan match lig ki'n zwe ozordi, Sorry i bat MLUH Survivors 4 gol lo 3. Me antretan yer, lekip Equator ti fer viktwar 9-4 lo Beach Boys. La Terence Samad ek Michael Jumai ti met trwa gol sakenn dan viktwar zot lekip, tandis ki Stephen Lajoie ti donn en bon performans pour Beach Boys, kot la i ti met de gol malgre sibir defet. Dan disab, dalon Equator e zot oponan se Beach Boys. Selman segonn apre souflet pour konmans match, Terence Samad i met Equator devan 1 gol 0. Sa zwer ti vitman vwar file ankor 20 segonn apre premye gol, savedir 1 minit apre konmansman match, i met Equator de gol devan. 3 minit apre, lot gol i ganny skor par Dena Gabriel, ti get fasil, me ti zis ase pour bat keeper Beach Boys. La skor ti 3-0 pour Equator. Pour Beach Boys, lese Stephen Lajoie ti lo target, keeper Bouchot i met en lanmen lo la, ki refoul lo poto. Bann zwer Beach Boys pa ti alert, zot zwe ti en pe lour, sa i fer ki Equator i servi sa moman pour pini zot atraver Rio Damou ki met katriyenm gol Equator. Menm son lekip ti pe perdi, Stephen Lajoie ti sa zwer ki ti reste danzere. La i fors en lese e son koekipye Higuain Crow i fer sir ki i swiv boul e i met dan file. Gol Beach Boys, skor la ti de 4 gol lo 1. Sorti kot keeper Bouchot, direk pour Jumai ki protez boul e vire e i arive met senkyenm gol Equator. Deza 6 gol dan sa premye tyer, avek 6 minit reste pour dezyenm tyer. Jumai i skor ankor pour sa tyer fini 6 lo 1 dan faver sa lekip dan nwar. Ti pran selman 25 segonn dan dezyenm tyer pour Equator skor ankor, sa fwa si Hansel Cœur de Lion. Ti napa ankor gol dan sa tyer, e Beach Boys ti get en pe pli konfortab. Free kick zot kaptenn Randy Albert pa ti mal. E fodre dir ki keeper ranplasan Christian ti bezwen fer enn de save pour anpes Beach Boys tourn dan match, enkli lo lese Higuain Crow ki ti fors keeper fer en zoli parad. Trwazyenm tyer, Beach Boys i met presyon, Lajoie pa ti arive skor lo sa aksyon, me zot pa dekouraze. E zot retourn lo latak, zis pa anba 2 minit sa tyer, Lajoie i skor dezyenm gol Beach Boys, skor 7 lo 2. Equator ti get perdi en kou la, e 1 minit apre, Aniel Bako i azout son non lo lalis scorer, e sa ti osi trwazyenm gol Beach Boys, 7-3. Beach Boys ti pe zwe en pe foutbol, ek 6 minit pour match fini, Jean-Yves i santre boner, Lajoie i dir mersi e i met boul dan gol ek latet. Beach Boys i ferm lekar 7 gol lo 4. Zis avan i tro tar, Jumai i skor pour remet son lekip dan zwe. Skor 8-4, sa ti osi en hat-trick pour sa zwer. E 1 minit pour match terminen, Jeremy Main i asir viktwar Equator 9 gol lo 4. Nou'n sanz enn de keksoz, nou anvi les bann zenn avek dimoun ki annan en pe mwens playing time. Apre nou'n war ki dinamik pa ti en pe parey. Bann la Beach Boys zot konmans fer en bon pti comeback, so apre nou bezwen remet en tempo ki parey premye tyer. Apre osi, mon krwar sa taktik osi in fatig en pe dimoun. At least mon kontan ozordi, rezilta i la, zoli rezilta, e mon ti a espere nou kontinyen koumsa pour lannen antye. Pran sa lakoup, nou a gete. Kekfwa premye mitan nou pa ti pe tro met parey coach in mete, in dir, me selman mon krwar ofiramezir nou'n aziste ki ou krwar nou rezilta in vin koumsa ki nou kapab met ankor gol. E petet pour zot la, ki bann pozitif osi ki ou'n kapab tire, menm si zot in perdi match? Well, nou pa pran nanryen negatif, nou mazin li pozitif pour next match, next round ki nou kapab vini, nou kapab donn en pli bon rezilta. E mon krwar la, zwer ava kapab pous plis, e kapab met an pratik sa ki coach in mete dan training. Nou vwar foutbol 11 kont 11 aprezan, dan match League One ki'n zwe ozordi, Mont Fleuri ek i kit lo draw 1-1. Aksyon foutbol pou kontinyen demen avek ankor en lot match League One, 6h30, Baie Lazare pou zwe kont Saint Louis Challengers, e sa match pou zwe Stad Popiler. Nou prosen size nasyonal i annan pou fer avek Lakoup Mondyal 2026. Ankor enn fwa, labank MCB Sesel pou fer rev ankor enn son kliyan vin vre. Apre 4 an pase, 2026, sa labank pe anvoy en lot son kliyan avek en envite regard en match semifinal Lakoup Mondyal Lanmerik ki pou komanse dan ankor 3 mwan. Sa i dan kad zot kanpanny cashless e kanpanny sport enternasyonal. Sa kanpanny i annan pour bi ankouraz bann kliyan sa labank pour fer plis tranzaksyon nimerik an servan zot kart ATM ki form parti zot stratezi cashless. Lansman sa kanpanny ti fer bomaten dan en seremoni kot zot lofis prensipal, Caravel House. Ankor dan 3 mwan nou pou temwanny 23enm edisyon Lakoup Mondyal Foutbol ki pou fer dan Nor Lanmerik. Labank MCB Sesel, li, i pe lans son kanpanny 2026, e sa i servi ou kart Visa dan bann tranzaksyon nimerik ou POS pour ganny sans al regard match semifinal. Sa lansman ti fer Caravel House kot lofis MCB i sitiye, dan prezans bann staff. An 2022, MCB Sesel ti anvoy en venker ek son envite pour regard match trwazyenm plas Lakoup Mondyal FIFA ki ti fer Qatar, e apre 4 an, zot deside pour fer sa menm sans avek zot kliyan. We are launching the 2026 FIFA World Cup, which will be the big event of the year, and at MCB we are proud to be behind that event. And there will be winners. Back in 2024, I recall also, that is, we handed the prize in 2025. We had a couple who went to Paris for the Olympic Games, and I look forward to have winners for this one also in the coming month. Miss Eileen Deja ki donn nou plis leksplikasyon mannyer sa enn kanpanny pou deroule. World Cup i nou sizyenm kanpanny ki annan pour fer avek nou card campaigns. Depi 2021, nou'n konmans avek diferan kanpanny e 2022, nou ti anvoy en winner plus guest kot Qatar World Cup. So zot ti al get third place match. Sa enn ki la, nou'n amelyore, nou'n ariv nou lo semi-final match. So sa winner plus son guest pou ganny tiket pour li al get semi-final match ki pou fer USA. Sa winner li egzakteman ki mannyer pou ganny devini, ki mannyer nou pou dir sa dimoun i sa winner? Pour sak servis ki ou pe servi ou kart, konman ou ganny, ou servi pour plis ki 100 roupi, ou ganny ou en lottery ticket. Savedir sak tiket lotri i ekivalan pour 100 roupi lo ou debit card. So, debit card MCB Sesel i annan platinum card avek debit classic card. Apre, pour credit card, pour sak 100 roupi ki ou servi, ou pou ganny ou de tiket. So, nou annan classic credit card avek gold card. E sa kanpanny la i kouver zot tiket avyon, swa i kouver zis tiket sa match? I kouver tiket avyon, i kouver tiket pour al fer viza Moris, e i kouver tiket pour al overseas pour ou avek ou guest. Depi komansman sa linisyativ, MCB in war en logmantasyon parmi zot bann kliyan ki servi kart ATM, sorti 49% pour vin 63%. E osi, ozordi, dan lansman sa nouvo kanpanny, zot in osi prezant pri avek bann ganyan zot senkyenm kanpanny lafen lannen ki zot ti fer anba tenm Win avek kart Visa MCB, diferan pri elektronik. Ganyan ki pou al regard sa match semifinal Lakoup Mondyal pou ganny anonse an Me. Aprezan nou vwar rezilta en match basketball ki'n zwe ozordi. MBU Boys i fer viktwar 56-41 lo Array Hoopers dan match Group A pour bann zonm dezyenm divizyon dan kad tournwa apele Pre-Season Cups, tournwa an preparasyon pour nouvo sezon. Byen vwala, Nouvel Sports i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.